Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar báiyain, bála asó né? Añár bafore Bormar mazé Mogor dé izzot goijjé. Bormar sorkaror dé izzot goittó. Farar mazé añáre zani farar maincé izzot goittó. Yar baade gura Komir Halir mazé hár uggwá maincé siní de híndine añár bafore dekíle aijjó foijjonto izzot gorí, añí hoi fari. Hár uggwá insane. Te ela añí tarif goijjí de hénnan onora buzí faijjó né hono bo. Te héndilla uggwá maincóre beizzoti gorón, izzot loire kélon, dor golai don, yián guná, ek lombor. Dui lombor mazé añárare Borma sorkare añára mesal dide, héçe hoó de. Mesal endilla dide añára Borma sorkare bafore lon no fa, fuare dóri loi giyói, fuare lon no fa, beçire dóri loi giyói, beçire lon no fa, natire dóri loi giyói. Endilla ekkán mesal asé. Yián silsila aijjó zari asé. Añárar hañsé biyaram ennán foóñici giyói. Foila cúrur mazé yiánore zodi bafot dói tákile nizor uzu só, tuñí beci muhábbot goittá, beci support goittá. Mogor tuñí eddin hók dahá diyó de tolla, sóhi dahá diyó de tolla, sual yiánor juab do, en hoiyóre juab maiggó de tolla, tuáñr family re target gorón, yián óit no fare. Tuñí 2017 lóti muhábbot gorí aiccó, ador gorí aiccó, support gorí aiccó. Tarár foicáli bout dhoilla, tarár laguli maincólla hoijja diyó, tarár foicáli dóriyoré bout dhoilla cómo borbad diyó. Yar baade tuáñre ehón last time or mazé aiyóre tuñí zettór mazé taráttun yián endilla no, yián endilla. Tuáñr fúañti jinnate lorai no goré, tuáñr fúañti, tuñí 400 mok no maro, 500 mok no maro, 500 mok bagi no maro, 200 mok bagi no maro, iín hodún misá hotá, fake hotá. En hoilé, yar baade tuáñre Arkanor zobinor mazé dic no de, tuñí ennán golot hotá hoiyó de, en hoilé, yar baade zaiyóre tuáñr family re duñron, yián óit fare né. Ehón aiyí main topic or mazé. Maincé hoódde, "Rofik, tui fool niki?" Ó, añí fool, añí longi no fini. "Rofik, tui habos feñças niki?" Añáre maincé hoódde, "Ó, añí eçé habos feñçai de rasta rasta, añáre beggúne siní Kuala Lumpur mazé, mane habos feñçai añí zon así." Ya tuáñra juab faiyó to. Yar baade añáre hoódde, "Rofik, tui fonná no foros niki?" Añí 7 bosór, 8 bosór iskulot giyí. Ho bosór giyí? 8 bosór. Yar baade madrasat giyí 8 bosór. Ho bosór? 16 bosór. Ekkán decor mazé 1 bosór accílam. Arekkán decor mazé up down goittám, hoán dece, diyan dece, yar baade Thailand, yar baade Borma, Bangladesh, India, Malaysia, fañssán dec duñijjí añí. Fañs class fonná foijjí, fañssúa gundu faiyí de, fañssúa boi faiyí de. Añí nizore nize daba no gorí de, añí eggúa elomdar, añí tor seat yián añí sai, añí honodin daba no gorí. Añáttu seat or dorkar óiye de no, añáttu dorkar óiye de tuáñra dilla maincóre buzá dibar, tuáñra misá hotá hoódde, iínore block dibar. Tuáñra koumore fatti maródde, iínore añárattún dahá dibar foros óiye de, hotá óilde yián. Etolla tuáñra mojbur no banaiyó, ar zonor family re mojbur, gura maincóre mojbur. Cúñço cúñço manúic ókkol asé de, iínore tuáñra target no goríyo. Górot dói tákile ahér enjam zaiyóre tuáñrar nam history mazé leká zaibo. Añí lekím de no, elomdar ókkole lekíbo de. 2017 lóti aijjó foijjonto tuáñra zedún history kayem goijjó, iín beggún lekí raikké maincé. Añára yó iínore yad gorí raikki, hár uggúa video mazé zikir gorí. Mogor tuáñra buzí no aiyór. Tuáñrare añára hono gail no di, bura añára no hoi. Añára eddur hoi de, tui ze seat or mazé boiccós, ze chair or mazé boiccós, chair yián tor laikká no. Añárar koumor bútore gom gom gondu faiya fuain asé, guera ókkol asé, gom gom muhaddes ókkol asé, mufti ókkol asé, ziín mujahidin bonibar laikká asé, imandar sufi manúic ókkol asé, ziíne imandarir sáñte ham goríbo, endilla acá gorí. Te sisi anore tuáñra ki hoitó só? Ar tuñí misá hotá hoódde iínore añáttun dahá dibar foros, añí eggúa Rohingya koum, Rohingya koumor fua. Buzí faijjó né? Añí nizore nize daba no gorí de, añí billion billion tiya hamai, endilla daba no gorí. Añára Malaysia accíle tiyóre project or mazé ham goittám building ot. Gór bana cíkki, gór bani fari. Uggúa maincé degree faiyóre, gundu faiyóre, buera óiyóre, college or mazé fonná foriyóre, university r mazé fonná foriyóre, drawing, map cíkiyóre, plan hoódde, drawing hoódde, iínore cíkiyóre. Yar baade íte engineering fonná fori baade íte gór banai zane de. Añára hono school or mazé zaiyóre engineering fonná no fori, añára Malaysia r 50 tala building óile añára bani fari. Añárar brain héddur sóiyi, héddur thík. Añára nize, añí nize, sorry, 2015 lóti yóre, añí nizore nize daba gorí de, añí nizore nize himmot gorí de, gór yián añí bani farim. En goiyóre, loiyóre, bout zagar mazé gol háite asé, tiya no dede asé, ar nize drawing no buzíyóre, hame di félai de asé, plan no buzíyóre, yar baade en goitte goitte añára fil inor mazé duite duite. Mastermind demak loiyóre kélaite kélaite. Yar baade añára ahér enjam zaiyóre luwar ham hoódde, bisir ham hoódde, kaiyur ham hoódde, iínor drawing ore añára bála gorí buzí faijjí. Nize baade 20 tala, 20 tala building or dóni ham siyab goijjí de asé. Te tolla duniyar mazé quality hoóde nan, nizore nize hunar hoóde nan bana fore de, cíka fore de. Arekzone hoile, arekzone gal maille, yián loi cíki no fari. Tuáñra ziín ati aró training dor, iín añára no fariyum, yián sóiyi. Añára eddur expert no óiyum tuáñrar dul. Tuáñra ziín jongolor mazé training dor, jongolor mazé háñçani goror, eddur añára mozbut no óiyum. Mogor añára acá gorí, añára Arkanor zobinor mazé zaiyóre, endilla mozbut goríyóre, training diyóre, endilla mozbut goríyóre ham goríbolla añára acá gorí. Añára hono yián acá no gorí de no gorí, añára ettún mujahidin bonibolla, mujahid bonibolla acá asé, umid asé. Añára 2019 or mazé, 2018 or mazé, 2017 or mazé zaibólla sailam. Zai no fari. Hodún hodún maincé endilla hoitó de, ziíne foicá de, endilla maincóre ede no laibo, tuáñra foicá loi help goró, en hoitó. Tuáñra ek tiya fari, dui tiya fari, zettóran fari, ettóran help goittám. Yar bade zai no fari, nosibot nai. Tuáñrar nosibot accíl, tuáñra mujahidin bonibálla, mujahid bonibálla, jihad goribálla, tuáñrare Allaye toufik diye. Mogor tuáñra jihad goródde gorór, ede zaiyóre koumore zodi ere tuáñra zulum gorór, tóile ibá mujahidor group no táibo, mujahid óit no fare. Mojburore tuáñra komzurore, endilla nahitta insanore tuáñra domki dór, tóile yián mujahid óit no faribo. Te tolla, tuáñra zodi buzódde tákile añár hotágunore bála gorí ot hoiba, añí ki hoitó saidde. Te duruli kafi, añí onorare aró lamba gorí buzaito no sai. Añí aca gorí de, tuáñra yó gom ói zaba goi, añáre yó tuáñra gom ói zaba illa domki tomki dór, dhok tok dór. Yián óit no fare, añí honodin hóraf no accílam, ar hóraf no ói. Honikiyóttu tiya háiyore tuáñralla video no banai, honikiyór loiyore dalali goríyore, camcagiri goríyore, tabbegiri goríyore, añí tuáñralla video no banai. Añí nize kúdi, añí nize kúdi tuáñrattu juab saidde, tuáñra golti goródde inor, tuáñra misá hotá hoódde inor, añí nize kúdi tuáñrattu juab saidde. Yián añálla buli jayez, tuáñra goródde hénnan tuáñralla buli najayez. Tolla tuáñra najayez hamottún basi táiba buli añí aca gorí, tuáñrare Allaye hedayet douk. Tuáñrar fúañti eddin añí aiyóre jihad goríballa, tuáñra añálla dua goríba. Añí toufik dile añí incállah accíyum. Te areggúa bái añáre hoódde, immot táile eçé aicé na. Aiyóre daháiyum. Incállah. Allaye zodi toufik dile, añí daháiyum. Mujahidin bana tuáñra no, hókkor group aró duniyar mazé aibó. Añí hoi fari, añárar koume hókkolla átiyar tulibó. Tuáñrar fúañti cámil óile maille arek zonor fúañti cámil óibo. Mujahidin boniyóre hókkorore ham goré de, iín boniyóre daháiyum. Incállah. Añára hono sidolla hono haráhari dibolla, sidolla hono fet baijjé de no. Añárattún tuáñrar sit lage diyo no. Mogor tuáñra ze tokkar mazé boi táikko, hé tokkar laikká tuñí no. Tuáñttún ek lombor mazé tuñí digiri no fo, bondú no fo, alem no, muhaddes no, mufti no. Tuñí uggúa añár dil uggúa am civilian, am banda. Te tuñí or tokkar mazé sitor mazé boiyóre maincóre order gorón, hukum gorón, yiánor jayez nai. Uggúa koumore lead goré de insán ói tákile manúic íbattú hár ekkántu borot boittó fore. Buijjó né? Ehón AI technology-r zobanar mazé tuáñttún technology inore buza foribo. Te tuñí zodi elom udda nai hoddé tákile tuáñttún tuñí technology re buziba né? No buziba. Añára zodi ore mujahidin bonile, añárar muntún, añárar samnettún gom gom buzai de maincóre diyóre añárattún hítarare ustad mana foribo. Añára héndilla aca gorí. Te duruli kafi, ar ede video mazé añí lamba gorí hoiyum, iín gota háilla banailam de video no tuli, mogor yiánor mazé join diyum. Añí háilla banaiyóre video no tuli, mogor aziya yián tuliyum. Tuliyum de ennan last tuáñralla buliyóre video. Ar tuáñrar maincé ziíne añáre domki tomki der, domki no diyo. Domki diyóre tuáñrar nam gunda serangor mazé zaibo, incállah. Domki no diyo. Ar zonor family re domki no diyo. Gunda serangor mazé nam no lekiyo. Sur gorí zaiyóre guli mari diba. Sur gorí zaiyóre suri mari diba. Kiyamotor maçor mazé hári no fariba. Eddur mone rakiba. Video lamba asé de yiáno gunda sai diba. E cúrur mazé onora to itarare bála gorí sino. E foñtot zonom itare. Itar baf thík nai ek lombor mazé, dui lombor mazé itar mare zena goijjé de héndin, itar maye bála gorí zanibo. Te yar bade cúru gorí añí, añí ARSA-r babote kessú video tulli, tulli de kiyólla hoilé, tarar hálot endilla de, tarar bútottu hodún manúic aiyóre fake hotá ókkol hoó. Tui zettór mazé fake hotá hoó, añára sisi inore comment gorí, comment hoilé tarattú juab magi. Mani, tuñí hoiyó de hotágan sóiyi né, hoddúr sóiyi, añárare dahái do. ARSA hoddé group ibá Abu Ammar hoddé ibá zone háliyaga banaiyé de no. Ibá gura Rohingya koumor mehénnot asé. Rohingya koumor beci hoilé beci mani cómot guzaijjé de endilla manúic asé, ar beci hoilé beci mehénnot goijjé de endilla manúic ókkol asé, ar beci hoilé beci mani tiya foicá modot goijjé de endilla manúic asé, hár ek tokkattún ibáre help goijjé de endilla manúic asé. Te hísab gorí Abu Ammare ki hoiyé, ibá koumi group. Ibá hono ezzonor group no, hándani group no, bafoddinna group no. En hoiyé de thaim ibár mazé loti, zeéñtte Abu Ammare dham mari mari ore koumore hoór, éñtte loti añára híbare ador gorí, support gorí, muhabbot gorí. Ek lomboror point yián. Te añára aijjó support gorí, aijjó ador gorí, hodún kuñir ókkole gák gor buliyóre añárattún híbare ador no gorá no foribó. Yián añárar bútoror hotá. Te ehón aiyí, ibár asól topic ki yián hoilé, itara uggwá video mazé hoiyé de, 500 Mog bagi mari felaiyé, 200 Mog bagi mari felaiyé, uggwá hoiyé. Yar baade itarare bic diyé, añárar koume, Rohingya koume. Yar baade zaiyóre tarar fúañti jinnate lorai goijjé. En hoiyóre, jinnatot de cámil óiyore tarar fúañti jong goijjé, lorai goijjé. Yar baade aró bout dilla topic ókkol hoiyé, er bútore añí tinnan sairgán point añí onorar muúntu raikki, onora to beggún zodi fúinto mone hoó de tákile, zibá uggwá Australia mazé táke de Shabbir bái, Shabbir bái añáre bála gorí sine, Shabbir báiye tuille channel or mazé. Iín Shabbir báiyore interview diyé de. Te era tuiller ar hotá yián loiyóre zettót añí uggwá topic loiyóre tarattún sual goijjí, tarattún iínor juab nai. Ek lombor. Zettót añí juab nai, idor agottún yián bad do, idor agottún hoi, idor agottún añí uggwá video tulli, etún mazé acanok mazé, Min Aung Hlaing e zen, Min Aung Hlaing ore tuñí gail diyó hoilé, Min Aung Hlaing ore lon no faile, Min Aung Hlaing e e góror manúic ibár family re target gore. Mani torture gore. Te idor agottún añí video tulli, idor din agottún añár bafore dóri loi giyói, dóri loi zaiyóre añár bafore warning der. Tara Bormattún aiyóre refugee camp ot mazé sorkar banai ebang gorí. Te yar baade añár bafe dhoraiyé, kiyólla bura manúic. Te yar baade góror mazé gura gara fuain suain asé, bái boin asé. Hoi fare né? Yar age onora to history beci bála gori zano. Aiyóre guli mariyóre mari félaiye, mariyóre baade hoó de añára no mari, en hoó. Te yó same to same, endilla óibo buli dore añár bafe ki goijje? Mane añáre mana goijje. To mana goijje, añí hono tarare gail no dir, tarare hono bura ara no hoir, tarare hono terrorist no hoir, tarare hono hóraf no hoir. Tara zin niki hoór, hotágun hoddúr sóiyi, yián añí tarattún hoi di. Kiyólla añáttu hók asé, añí tarare cúru óite akér foijjonto tarar fúañti sáñt accílam. Te hísab gorí añáttun hoibólla hók asé hísabe añí eggúa Rohingya koum hísabe añí tarattún e sairgán sisi inor sualor juab maiggi. Tók sualor juab dibo. Tara zaiyóre añár bafore dóriyóre, baade mojbur uggúa insánore, norom insánore, komzur insánore. Hono mujahidinor kitabor mazé leká nai de, tuñí ítar family re target goró, ítar family re zaiyóre tuñí attack goró, ítar family re zaiyóre tuñí torture goró. Physically ók, mentally ók, torture goró, en hoiyóre nai. Te yala sisi anore ítara ki goijje, añár bafore zai dóri, baade añár bafottú mojbur goríyore video laiye. Video loiyóre social media mazé sári diye. Yar baade ar uggúa fuaiyóre fusir kempottún, añár babute hotá hoiyóre, engori uggúa engori héd diye, zar cókole dahá no zar, baade héd diyóre hoódde añáre mani bokasoka gorér. Añí hoddúr wakat ola insán de yián hoór, añí fonná no fori, foicá moicá iín hoór. Añárar héçe 10 kelas tún aró nice goré de, héndinor fonná no dóre. Añárar farar mazé, añárar decor mazé, añárar Bormar mazé. Te 10 kelas foriyóre, óre hoilé, inore elóm dóre de, 10 kelas fas óile elóm dóre de. Etolla añí cúruttu lóti hoi añí video banai diyóre, añí nizore nize daba gorí, añí hono elómdar no. Zin elómdar ókkol asé, inore koumore, sokore, sokor mazé fatti mare de, etolla añárattu mojburi sáta óiye. Ar añí fonná ho kelas foijjí, añí fonná iskulot giyé né no zai, hín añár farar maincé bála gorí zane. Ar bála gorí hoi fare. Buzí faijjó né? Te añára zeddúr foijjí eddúr loi alhamdulillah nizore nize control gorí rakí fari. Elóm sára jahil YouTube gorédde ítara dóil no. Elóm sára jahil ókkol zine YouTube gorér, zine aiyóre nizor maa bafore gail de, endilla no. Mogor aijja añí ítar mare hoiyum, YouTube uggúa, YouTuber uggúa eçe, sule tule, borgar fuar dóil, indur fuar dóil uggúa asé de ítare hoiyum. Tor mare zena goijjé de ín, tui bála gorí hoi faros to. Ar tui hoi no faille tor mattú fusár gorí sa, tor mare letrinot zaiyóre át diyóre saito ho, hone hone zena goijjé de na monot uribo. Kuttar fua uçá, tor uçá añár góror mazé uçá, añár háñcor mazé uçá zaga uddá dibo né? Tor endilla górore ham goráibolla de rakíbo né? Añár maa bafe, añár maa bafe eddur alhamdulillah quality ola manúic. Buzí faijjó né? Tor dóil uçá aillar fua no añí, tor dóil añí zaillar fua no, tor dóil añí foñsa gola maincór fua no. Tui uçá har maa baf dóri aijjó gail dor. Tottú zodi eddur himmot táile, tui Malaysiar mazé añálla aiyóre dol óisa. Tor háñddi zodi ere báñgi no felaile hobi, tottú héndilla lage niki? Tor háñddi báñgi ore, báñgi suri musuri no dile hobi. Tui ARSA re support gor, añí hono no goittó no hoir. Tui ARSA lla muhábbot gorí video bana, añí tor yián manai no gorir. Tui ar ekzonor maa baf dóri gail dibolla, hono hakikotor ma, hono kitabot ma asé né? Ar ekzonor maa bafore torture goríbolla hono kitabot asé né? Nai. Te Abu Ammare to no hoto, tuáñra zaiyóre, tuáñrar hotá no manile ítar family re guli mari diyo. Éilla Abu Ammare tuáñrare hoil né? No ho. Tuáñra mogor góror din, kanunor hélaf, Kuran hádisor hélaf, ar mujahidin ókkolor zin rule asé, eriyar bútoror hélaf, military r hélaf. Min Aung Hlaing or kanunor kitabot ma fa za de hín. Te sisi ane dure rakí, ar gori fusir kempottú uggúa banor uddá lettóra, endilla ya, banor uddá uggúa gór. Íte yó añár history kúle de bóle, íte yó añár boker. Foñsa gola manúic beça tuáñra. Foñsa gola manúic, tuáñra gát goile buli ore, kumur uddá gát goile buli ore, añáttu tuáñrar sual inor juab dibo faribo né? Añí tuáñrattu sual gorí inde tuáñrar baf ókkolottún. Tuáñrar baf ókkole golot hotá YouTube or mazé aiyóre hoiyé de, inor juab maiggi de. Tuáñrar baf ókkole elóm no foriyóre aga aga boi táikke de, inore añára juab maiggi de. Tuáñrare añára gail no dir, tuáñrare añára bura ara no hoir. Ar tuáñrare añára aiyóre, tuáñra sual iyanor juab do, endilla no hoir. Kiyólla tuáñra sual iyanor juab di no fariba de hodún insán ókkol. Tuáñrattún eddur wakat nai, eddur hakikot nai, tuáñrattún eddur hono kessú nai, hono hasti nai. Ar tuáñra uggúa special training óiya hodún manúic no. Tuáñra hodún ende local manúic, gunda boni giyói de refugee mazé. Ítare zai torture goriba, ítare zai torture goriba, ítare zai ferecani goriba, sisi iyanor mazé asé de tuáñrattún. Yar bade kessú nai. Asé né hono? Nai. Ek lombor mazé añí hoité saidde, Abu Ammar accíl de time ibár mazé, Abu Ammare control gorí rakí faitto. Ehónor time or mazé, Abu Ammar zettór mazé nai, e tonzim ibá ki óigiyoi, beder billa óigiyoi, cíça mitti óigiyoi, ibár mazé ze fate neta óigiyoi, ze fate seat ekkán dóri faille mottor, tiañ kessú táile mottor, dana códori gorí faille mottor, baade íte uggúa neta ói zagói. Te hísab gorí endilla dana códor, mana códor hodún manúic ókkol muúntu aní diyé seat. Tablet códor, meblet códor, te group ibár bútore feñsal dua. Añára hono ekkán sual juab goillé, añárar family re zaiyóre target gorí dua. Buzí faijjó né? Ítara de añárar balot dañri no faribó, añí Rohingyar balot dañri no faribó, ítara bála gorí zane. Ítar balot lon no faiyum, ítar górot lon faiyum, ítar górot za dua. Yián hono ekká dhoóñr ham no. Ar añí yó tuáñrare, incállah, añí yó así, zingani gor. Zetodin Abu Ammar ziyolot no nele, etodin tuáñrar fisale así. Tuáñrar hono ene diyum. Tuáñra zodi social media mazé aiyóre ekkán golti goró de ói tákile sisi añára añí tuli dórim. Mone rakíyo. Tuáñra ekkán koumor muúntu aiyóre dúkabazi hotá hoilé mottor sisi añára tuli dórim. Tuáñra koumore aiyóre fatti maille sisi añára tuli dórim. Tuáñra e bosór kurbainna goru howá kinnó? Goru howá diyó maincóre. Goru howá maincóttu loiyó. Hocót goru tuilló fura duniyattún. Ar tuáñra diyó howá, sisi añára tuáñra hísab diyó né koumore? No do. Sitangor mazé bilding kinno deri, Sitangor mazé zaiyóre identity card banot deri. Sising gorór de tuáñra ki ki gorór, ki ki no gorór, iín añára yó hoi fari. Te Allaye tuáñrare háir gorouk, hédayet douk. Tuáñra añálla dua gorí, añáre hédayet dibálla sóiyi rasta siniba. Ar ziín hodún duniyar mazé maincé aiyóre fek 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 gorér, kuñir de. Híin añára no dorai. Kiyólla no dorai de hobar né? Añára ziín sual gorí, sual iínor juab diya forer de tuáñrattú. Añára hono tuáñrare ettú te hono guli no marir. Tuáñra misá hotá hoór. Añára tuáñrattú sual iín gorí di. Tuáñra SSC án golot hoiyó. Sual iín gorí di. Ar noóile tuáñra fúniso, añí tuáñrare ekkán clip fúnai. Clip án fúniso ya. Ere giyar channel ot tullí di diya. Arekkán hotá hoi onorare, foila cúrur mazé hotá nan fúrai zagói añí tuwai. Ba YouTube ot tullí do Cabbire. Te ere hotá óilde kiyén gorí, Mongdu mazé hámela goijjé no hoór. Aziya. Te hámela goijjé hoiyóre añárar hodún YouTuber ókkole beci folla de tolla de dahá zar. Hodún mani group gore ya Facebook gore zeto dilla asé, eto dilla maincé. Yián sóiyi hámela goijjé de yián, híinor fura detail hono aijjó niyeli no aiyé. Ende urumba hóbor neille de, folana Mongdu mazé hámela goijjé, Busidong mazé hámela goijjé military, en hoiyóre. E sisi anore aró tahkik gora foribo, tahkik gori ore to bade confirm hoçé hoçé hámela óiye. To ba ekkán diyan building or photo toto, sorry, gór duar báñgi dilla photo, gari hodún báñgi dilla photo. Yar bade uggwá ekkán zaga mazé bom maijjé de uggwá gat ói giyói, illa tefa mazé. Sisin le hokkán photo toto dahá giyé, social media mazé sisin ain tu diyum sai fariba. Fañszon, ita tara óilde 500 zon. Allahu Akbar. Ar tara óilde 90 házar, itara 5000 óilde 500, itara hoi, Abdul mazé leki diye, ar tin 500, aji 79 dilo, itara leki diye, tuáñra to hozon asé, tuáñra Allah hamla gori bela toiyar asé. Ar juwan ókkol alhamdulillah, imandarar muntun ek mukabela mazé doijon doijon. Añárar fuain ókkole alhamdulillah kamiyab gorí fare. Wallah gorí hoité añárar fuain ókkolor bútore en fuain asé de. Uggwá fuaye gura cót, 200 bosóre cóhid, duniyat borbad gorí, entekal gorí, jahannamot foóñsai baade ahér cécor din cóhid ói giyé, endilla fuain asé alhamdulillah añárar fuain ókkolor bútore. Kúci gorí balla, kúci lagi balla, hoité cúkur adai goittó. Zehán hóbor dilo, añára toiyar ói, toiyar noóile, noóile, hé thaimor mazé noóile, añára tarar muntú mogol ói, tarar gale ói, añára jong goittó ki. Añára tin, hátta fua, uggwá fua, juwan fua cóhid óiye, añára tarar 500 manúic gomna ganar mazé, añára lac goinní, añára mustokbil goinní, añára ek, dui, tin, sair óiya baade, 500 furai de, 500 lac fai baade, añára durot, yar no gorí, 500 foijjonto añára itarar uttún, alhamdulillah, Allah taala añára kamiyab gorai. Añí yián to ekkán diyan fúnai de onorare. Yar baade ar beci topic ókkol ere, ba tin sairgwá interview diye de, ibar mazé beci topic asé. Ar uinor mazé bilar abas gorí diye. Te acá gorí onora buzí fariba. Era video lamba gorí banaito no sair. Kiyá gorí itara officially dóijje. Itarattún zin gora forer in gorer. Añáttu zin gora forer in añí gorir. Ar tuáñra zodi sóiyi zodi mujahidin ot dói tákile, tuáñra nizor ar zonor family mazé target no goríyo. Tuáñra sóiyi zodi ore morot fuain ot dói tákile, tuáñrar bútore sóiyi elom dara asé dói tákile, añár loi ore divide gorí balla, añár loi ore hotá hoi balla, tuáñrattú eddur beçain tákile, añí sual gorim de inor juab di balla. Tuáñra golti goijjó de inor juab magiyum de tuáñrattún. Tuáñra interview diyo de here 400 mok, 500 mok, 700 mok, 200 mok, fottí jongor mazé 50 zon, 50 zon mok mari felaiyó de. Inor hisab di balla. Tuáñrattú zodi heddur sóiyi beçain zodi asé dói tákile añár loi hotá hoi fariba. Añár loi VDB call mari hotá hoi faribi. VDB call zodi no dói tákile ODB call or mazé hotá ho. To añí sual gorim, tui inor juab de komor muntu. Di no fariba. Ya tuáñrattú eddur wokat nai. Añí tuáñralla uggwá uggwá video banai de, sairgwá video banai de. Sairgwá video mazé tuáñra uggwá video mazé done juab di no faro. Tuáñrattú eddur héçan nai. Tuáñra gunda lagai diyóre ar zonor family mazé torture gorí balla yián faro de. Tuáñrattú ekkán rasta yián asé de. Ar hono rasta nai. Tuáñra yar ageyó añárar komore goijjó de in kome no fora. Etolla tuáñra ehóno bodoli zogói, tuáñra gom ói zogói, tuáñra buzó de tuáñra lamba time foijjonto hókumot gorí fariba, sorkar banai fariba, sorkari gorí fariba, endilla no. Cayed tuáñra golti gorór de tákile kome tuáñrare bad di felaibo, bad di felaile kome ar hodún manúic ókkol muntu aibo. Muntu aile tuáñra ettún result hísabe goi, tuáñra ettún mazé táiba goi, oinno oinno decor mazé añára hoi fari. Tuáñra tái no fariba dua. Eddur óile buzí fariba. Te arekkán topic añí yián to onorare hoi, tonzimor nam diyóre, tonzimor nam estemal goríyore YouTube or mazé video tulé de, Malaysiar mazé táke de ek kuttaite. Kuttaite añárar muntu no aibo, durottu durottu gail dibo de, durottu durottu ar zonor ma bafore gail dibo de. Tottú zodi eddur hemmot tákile, tottú zodi, tui zodi eddur bahadur beça ói tákile, eddur follower ói tákile, tottú eddur elom asé ói tákile, tui zodi añáre zodi ore mani zer gorí farar ói tákile, tui añár muntu ai doro. Tor halot ki gorí de hedin tui hoi faribi. Ar tui añálla zedún video ókkol banaiyos, añáre gail diyos, añár bura ara hoiyos, sisinor proof rakí, edin toiyari gorí rabi, tolla Malaysiar ziyol hánar doroza kúla, tore automatic zaga borabor foóñsai diyum. Tor matár mazé borga sulor dóil, Hindu sulor dóil asé de, ine tore erai diyum. Allah zodi diya bali. Te añí táki Sirazor mazé, Kuala Lumpur mazé. Tottú azu lagile, tui añálla dol ói faribi. Buzós? Te tottú galagali gorá no foribo añáre, añár ma baf dóri, añár bái boin dóri gal diya no foribo. Gal diyóre añár céñçor bala añáre no faribi. Tottú zodi eddur héçan tákile, tui zin niki bokkor zokkor hotá hoór, bokkor zokkor video banor, in beggún fake, in beggún kutta ókkole hoó de hotá, insane hotá hoó de hotá no. Te añára ziín hoir, iín koumor faidalla hoiddi, koumor faidalla goriddi, ar fura koume zane koumor halot. Koumolla añára hondilla gorí abas tuliddi, hondilla hotá hoiddi. Te hétolla tui añáre zendilla endilla bura añára hoiyós. Tore e decor mazé bisar gorí no faille tor, tui de zongor bútottu no nelibi, añí bála gorí hoi fari. Te tore añára decor mazé giyós engele héçe lok faile héçe óile matá erai diyum. 20 bosór baade tore lok faile, 20 bosór baade tore sáza diyum. Acá gorí tui buzí faribi. Buijjós né? Kutta. Uggwá maiyafua, zibare kemp 27ttú dóri ainné, yar baade maiyafuare dóri ani óri, uggwá fua, kemp 3-r uggwá fuaye love gorer buli hoi, TikTok gorer buli hoi, ere maiyafua bela hotá hoór buli hoi, ere ainné. Ani óri maiyafuare rape goijjé, zena goijjé, zena gorí baade kemp 10-or mazé gosá diyé, kemp 10-or mazé hodún fuain. Zendinor nam gera maijjó zahir no, zinor hono ata pata no fai, yar baade yó sóiyi zodi ore report mozin, maincé report diyé de héndilla mozin óile, fuain ín RSO-r fuain héndilla hoiyé. Te yar baade fuain híndine ibare rape goijjé, landa funa goijjé, video banaiye. Video banai social media ma sari di, yián hotá yián no hoitam. Yián añárar koumor ma bafor izzotor, añárar decor izzotor hotá de tolla hoidde. Yar baade social media mazé maiyafuare sari diye, sari diyore maiyafuare, maiyafua ibe faille ehón biccá mori zaibo, mor kiyal mazé engila. Yar baade maiyafuare ehón hoikká añza félaiye, tara hono gorom ma loiye thala mari de dobu, ya fottí rape gorer dobu. Te baade maiyafuar hóbor añára beci tuwai. Yar baade ar maincór áte hóbor tuwa bair. Te hono ekkán detail aijjó no fai. Zeddúr hóbor fai, eddúr loi buzí faijjí de, iín hodún hóram maincé goijjé de. Te hóram manúic endin hontarar manúic en gorí añára RSO-ttú fusár goijjí, RSO hoddé iín añárar fuain no, en hoiyé. Yar baade oinno oinno group ottú fusár goijjí, tara hoddé iín añárar fuain no. E group óile e group or baza di, e group óile e group or baza di. Endilla wa. Te endilla ódde tákile nizor añárar koumor izzot endilla gorí nilam goródde, refugee camp or mazé hodún gunda cundaye. Etolla añára acá gorí, Bangladecor RAF ore añára request goríyum, añí yiántu RAF or lombor diyum, RAF battalion 15-r lombor. Bangladecor bútore zodi endilla honikiyóre honikiye torture goródde tákile, honikiyóre honikiye ferecani goródde tákile, tuáñra RAF battalion 15-re, sorry, 13, RAF battalion 13-re call mariyóre hoi fariba, Bangladecor refugee camp or mazé ata hañsé táke, itarare report di fariba. Rohingya hotá zanile Rohingya hotá report diba. Ar zodi ore Bangla hotá zanile Bangla hotár mazé report diba. Honikkiye kidnap goródde tákile iínor report itarare foóñsaiba. Honikkiye zaiyóre tuáñrare torture gorer, zulum gorer hoile iínor report itarare foóñsaiba. Yar baade ar honikkiye zodi ore tuáñrare zulum sitom gorer hoile Bangladecor maincóre homot di, añárar Rohingya bái endilla. Iínor report itarare foóñsaiba. Hon group e goijjé, hon group or maincé goijjé, hone goijjé. Sisi iínore fura details sáte hoiba, zagar location gán hoi diba, camp or nombor gán hoi diba, tuñí táko de address gán itarare diba. Dile mottor, RAF battalion 13 ziba asé, ibattún special force tuáñralla automatic zaga yián or mazé sóra dure foóñsibo, sisi iánore inquiry goribo, tuáiyore itarare dóri nelaibolla kucíc goribo, gunda cunda inore. Te ar dana sodor dekíleyo tuáñra telephone mari hoi diba, endilla zenakot dekíleyo hoi diba, bodmac dekíleyo hoi diba, endilla gunda cunda dekíleyo hoi diba, yar baade koumor group or nam diyore bodmaci goródde engilla manúic tákile itarare report diba fariba. Ar koum loi goddari goródde, koumor foicá háiyore, koumor ham no goródde endilla manúcor report di fariba. Te eddúr acá gorí onora buzí fariba, añáttu aró beci lombor ókkol asé Bangladecor RAF or, Bangladecor gurinda ókkolor, Bangladecor army, police, dóro BDR, iín beggúnor. Añárattu beci lombor ókkol asé, tobe añí uggwá lombor yiántu play gorí, onora loiyore. Endilla honikiyóre honikiye zulum goródde tákile lombor gán mazé call mariyore Bangladecor lombor automatically hoi diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.